Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv qha peb ua thawj mus zoo xws li ntawm no no. Mej saib ntawm no ua tau ob peb lub pob thawj mus no no yom. Ces ntawm no kuv lug ua ib qhov video qha rau peb ua thawj mus zoo xws li ntawm no no yom. Mej saib ntawm no muaj ib tug twb ua tau lub pob pob no no na. Ua ib lub pob ntawm nrag qab no muaj ob lub hab no yom, ob lub peb lub dam no yom. Ces tus twg nyam kawm no ces kuv qha peb ua zoo xws li kuv ua ntawm no txhaj yooj yim no na. Yog mej ua raws li nyab laj qha peb ua rau hauv YouTube no ces nyab laj ua txawv hab no yom, nyab laj ua tib lub tais caj zoo xws li kuv tso ntawm peb pum ib plag no yom. Kuv yuav tso nyab laj qhov video hab ntawm no rau peb pum ib plag no yom. Ces zoo xws li nyab laj qha peb ua no ces nyab laj muab ib tug tog qw hum hum lub ua kom luaj nkaus li lub taub hau thawj mus ko no yom, ces puab muab tub hub lub tais caj ko ua tib lub tais caj miv miv coj tso rau ntawm kws cov nyuag tais xyoob no ces puab mam li daus tug nyuav rau hub ko no yom. Li ntawm no ntag no yom, puab daus tus nyuam miv miv ko coj tso lub qhov tais caj no no yom. Thaum kws puab daus tau rau lub qhov tais caj no lawm no ces puab mam li coj mus tso rau tom xub muv kom xub muv qoob nwg kom nwg muaj tej tug thawj tej tug thawj no yom. Kom nwg muaj tej tug thawj tej tug thawj zoo li ntawm no no yom. Ces lawv puab ua tau tej ntas tej ntas zoo li no, kom nwg muaj cov thawj muv ntau ntau puab no zoo xws thaum thaum kuv qha peb muab tej tais caj ko ua no yom. Tab sis yog peb ua cheem nyab laj qha ua ko no ces peb tsis txawj ua no ces thaum kws koj ua raws nyab laj ua no ces cov muv tsis yuav lawm no yom. Kuv twb sim ua ntau ntau zag no yom. Ua ntau ntau zag peb tsis tau txawj ua ces peb ua raws nyab laj ua ces nyab laj qha ua ko nyab laj ua tau, tab sis yus nyuam qhuav ua thawj zag hab yus nyuam qhuav ua ib ob zag xwb no ces hab yus yog tus tsis tau ua dua ntau ntau no ces yus tsis tau kawm dua ua dua no ces yus pheej ua li ntawd no ces muv tsis yuav cov kws yus ua ko lawm no yom. Ces ua ntej yuav ua zoo xws li kuv ua ntawm no no ces nws kuj ua tau zoo tshaj plaws na kwv tij na. Ces ua ntej thaum kws peb yuav ua kom nws ua thawj muv li no no ces peb tsum tau tso ib daim nees mog mog rau huv no yom, cov kws muaj muaj qe no yom. Ces txuas ntxiv ntawm no kuv yuav lug qha peb ua kom peb txawj ua no no yom, tus twg nyam no ces ua sab ntev saib no na. Zoo li ntawm no no na. Ces thaum kws peb yuav taab tom ua ib xub muv no, peb yuav taab tom ua ib tug thawj muv no ces peb tsum tau muaj ib daim nplais ntoo, cov nplais ntoo nyag nyag zoo li daim kws kuv tso ntawm no no yom. Seb, kuv muaj ib daim nplais ntoo zoo li no tso rau nruab nreeb no yom, ces peb tos thaum kws tus thawj muv ia mus hov ntawm daim nyuam neem ko, tso nws lug ib daim neem ko rau hauv nruab nreeb no yom. Peb tso daim nplais ntoo no rau hauv nruab nreeb ces nws yuav lug ib daim zoo li no tuaj no yom, hauv no muaj muaj qe mas seb tau na. Ces nws, tus nav, nws yuav lug ib daim neem zoo li no ces thaum tus nav ntes cov qe rau hauv no tag ces nws ho, nws xub muv kws peb yuav taab tom tso ua thawj ko no ces yuav tsum yog xub kws tsis muaj thawj no yom. Yuav tsum xub kws tsis muaj thawj, peb yuav tsum muab daim nyuam neem ko yog muab rau tom lwm xub lug xwb no na. Muab lwm xub lug ces peb thiaj li muab coj tso rau xub kws tsis muaj thawj. Piv txwv xwb xyoo xub no, xub no yog xub tsis muaj thawj ntag. Ces kuv muab daim neem no yog kuv muab xub tod lug xwb no yom. Ces kuv muab tso rau xub kws tsis muaj thawj xwb no yom. Ces kuv muab tso hauv no, tso rau no ces nws yuav ua twg khuam li, yuav ua li plaub hnub tsib hnub ti mus nws mam li ua tau tej lub pob ntiv ntiv xws li kuv tso thaum tag rau peb pum no yom. Kuv yuav tso li ntawm no rau peb sawv daws pum no na. Ces thaum kws peb muab daim neem mos mos ko rau lwm xub lug no ces peb tsum xaiv cov kws nws muaj qe hab muaj cov nyuag mos mos miv miv kws luj ntsis lub qe xwb no yom. Luj ntsis lub qe xwb ces peb muab tso rau huv, tso rau huv lub thooj uas thaum tag kuv qha no yom. Ces nws nyob li plaub tsib hnub mus ces nws yuav ua tau thawj tib lub pob tib lub pob zoo xws li ntawm no no yom. Ces thaum nws xub ua no ces nws ua ib lub luv luv xwb na. Ces nws ua mus no ces nws ua ib lub ntiv ntiv lawm no yom. Ua lub ntiv ntiv zoo xws li lub ntawm no ntag no yom. Ces thaum kws nws ua tib lub pob tib lub pob li no lawm no ces nws yuav txhooj thaum kws foob ncua ko mus rau thaum kws nws daug tawm lus no ces yuav rau nub no yom. Txog thaum kws nws nyuam qhuav ua lub luv luv mus xwb no ces zoo xws li lub ntawm no ntag no yom. Cheem li lub ntawm no os, ua thooj nkaus li lub ntawm no nyuam qhuav ua mus no ces ua lub luv luv li no xwb no yom. Tab sis nws ua tau li ob peb hnub mus no ces ua tsib hnub mus no yom, ua tsib hnub mus no ces nws ua tau li ob lub ntiv ntiv no lawm no yom. Ces txog thaum kws ua lub qhov luv luv ko lug rau thaum kws ua ntiv ntiv no hab mus txug ncua thaum kws nws daug no ces twb tau 12 hnub nkaus no yom. Ua thaum kws ua lub qhov luv luv no no ces tsib hnub txhais mam li ua tau tus nyuam ko foob ncauj, thaum kws foob ncauj lawm no ces yuav rau hnub hab mam daug no yom. Es xoom ib huam huv huv ces twb tau 12 hnub hlo lawm no yom. Tsib hnub mam foob ncauj, rau hnub hab mam daug, tsib hnub txhais hab rau hnub txhais ko yog 12 hnub hlo no yom. Ces thaum ua tau thawj muv li no no ces peb tsum tau saib yuav tsum yog tus muaj ntsis luj luj tsawv hab nyob rau muaj ntsis ti ti nrag qeej zoo xws kuv cov ntawm no no yom. Nyob ti ti, ua ti ti nrag qeej na, thiaj li ua tau cov zoo, ua tau tus thawj zoo no. Ces puab koob thaum tus nyuam ko miv miv lug no ces puab ho koob tau tus zoo no yom. Yog puab lu tus thawj lub pob thawj ko tsuas puag pem nruab nreeb, puag pem nruab neeb nam ti xwb no ces yog ua tsis tshua tau tus zoo pes tsawg no na, yuav tsum ua puag nrag qeej zoo xws li ntawm no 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 yom. Kuv thaij me me peb pum na, lu puag nrag qeej li no ces txhais yog ua tau tus zoo no ces thaum ua tau li no no ces peb ces coj mus faib xwb lawm no yom. Es kuv tso video qha faib rau peb pum no na. Los yog mej txhua leej txhua tus tsis tau paub ua no ces kuv ho rub video coj tso rau ntawm no faib rau mej sawv daws pum no na. Ces ua ntej thaum kws faib ces faib li no ntag os, muab txab txav no yom. Ces ntawm no kuv yuav los qha peb saib no na. Ua ntej koj yuav faib no ces koj yuav muab txab txav lub hau no, txav tus thawj muv ko txav pem toj no yom, txav pem toj kom txhob raug nwg no na. Ces thaum kws peb txav pem toj, peb txav tau no ces peb muab zoo li no xwb, thaum kws nwg yuav daug ces taub hau dub dub li no no yom. Peb muab txav tso ib lub ntim no yom. Ho no tshuav tug, yuav txav tus no no yom. Kuv muab piv txwv li no xwb na. Txav ob tug li no, yog koj yuav faib pes tsawg xwb no ces koj muab txav nwg tso tseg ib tug nyob huv xwb na. Ces cov kws peb txav rhu tawv no ces peb muab tso ib lub ntim zoo li no ntag. Thaum peb txav tau no ces peb muab tso ib lub ntim zoo li no ces peb yuav coj mus faib no yom. Mej saib ntawm no kuv lug qha peb faib lawm ntag. Ces peb ua ntej thaum kws peb yuav faib no ces peb tsum nrhav saib tus nam muv nyob twg no na. Mej saib tus nam muv nyob no, nyob ntawm ntug ntug no na yom. Kuv twb ua ib qho laj laj rau peb pum no yom, tus dub dub no na. Ces tus nam muv no yog tus pleej ntev ntev no yom, cov txiv muv no ces cov lub pleej luv luv li, hab cov txiv muv lub pleej tsis thooj no yom. Ces ua ntej thaum kws peb yuav faib no peb rhu nam kws tus nam muv puab ko coj tso rau pem lub qhov no no, coj tso rau pem lub thooj no yom. Ces mej saib kuv yuav faib os, kuv faib ntag. Ces kuv yuav rhu coj tso lub qhov zeb no no yom. Peb muab tso qhov zeb no ces nws nyob no no yom. Hov ntawm no kuv tsuas ho rov qab muab dua ib ntaas no yom. Ces ua ntej thaum kws ib xub muv yuav faib no ces yuav tsum yog plaub ntaas tej yug mam faib tau no na. Ces tsuas peb nrhav tau tus no coj tso rau lub thooj tod lawm ces peb yam muab ntaas twg muab li no yom, muab tsuas yog tau ib ntaas coj tso rau huv xwb na. Tso no, tso ob ntaas rau no ces faib no lawv xub lawm no yom. Ho tom kws xub tod ces peb cia li muab lub nyuag pob pob, lub vaj pob ko coj rhais rau ntawm ib sab xwb ces nws yuav tau li lawm no yom. Mej saib tau na, hov ntawm no yog lub vaj pauj kis thaum tag kuv txav tsuav lub ntiv no yom. Ces hov ntawm kis tus nav no ces muab tso rua tom lub qhov zej na, ces kuv muab tus thawj muv lub yam vaj pauj no rhais rua xub kis nyob rua ntawm lub thoob ntoo no no yom. Peb muab rhais rua ib sab ntawm no. Mej saib, kuv muab tso rua saum no xwb ces muab vuv li no ces ib hnub puab nws yuav txawj daug nws nqig mus hub na. Ces thaum kis nws daug nws nqig mus hub no ces loj ob xub lawm no yom. Ces taag li no xwb ces mej sawv daws kawm ua zoo li kuv ua xwb ces yeej tau xwb na kwv tij na. Ces foom peb sawv daws noj qab nyob zoo. Ces tus twg cov tsis tau paub no ces ho saib ob peb lwm kom tau taub no yom, kom mej tau taub mej ho ua tau lawv hab no yom. Ces foom peb sawv daws noj qab nyob zoo. Xub ib muab tso rua ntawm lub qhov zej ko no yom. Xub no ces nyob lub qhov ntoo, lub thoob ntoo na no yom. Ces peb sawv daws noj qab nyob zoo no na. Kuv xaus video lawm os.